Ӟечбуресь, гажаноос! Ваньдэс тӥледыз праздникен, трочин. Святой Троица шуо, шуиське на, туннэ христианъёс, Россиысь вӧсяськисьёс со нуналэз пусъё. Одӥг Инмар но, но со куиньмо Инмар. Инмысь Атай, тодӥськом на асьмеос, солэсь пизэ Иисус Христосэз, вань на мукетыз Святой Дух. Вот. Одӥг Инмар но, со куиньмо Инмар. Туннэ Святой Духлэн праздникез, озьы ик черклэн вордӥськон нуналыз. Куке Иисус Христослэн 12 дышетскисьёс пӧлысь 11-ез кылизы вал. Соосты со музъемез кельтыку шуиз: Иоанн, пе, пылатӥз вуэн, нош тӥ пылатэмын луоды кӧня ке нунал ортчыса Святой Духен. Со чуръёс гожтэмын Апостолъёслэн ужъёсазы, ини, нырысетӥ люкетын, 4-тӥ кырӟанысен лыдӟомы. Дышетскисьёсын сиськон, огазе люкаськон дыръя Иисус соослы косон сётӥз: Иерусалимысь эн кошке, Атайлэсь кыл сётыса верамзэ быдэсэмзэ возьмалэ. Со сярысь мон тӥледлы вераллям. Иоанн вуэн пылатӥз, нош тӥ кӧня ке нунал ортчыса Святой Духен пылатэмын луоды. Апостолъёс огазе вуыса Иисуслэсь юаллязы: Кузё-Инмармы, оло тон та вакытэ ик-а тон Израильлы эксэйлыкез ӝутӥськод? Соослы со шуиз: Тӥляд ужды ӧвӧл дырзэ, сроксэ тодыны, кудзэ Атае аслаз ки улаз кутыса возе. Тӥ вылэ Святой Дух васькоз но, тӥ кужым басьтоды. Иерусалимын но, быдэс Иудейын но, Самариын но, быдэс музъемлэн пумысез пумозяз ик мыным адӟисьёсы, ивортӥсьёсы тӥ луоды. Тае верам бераз соослэн син азязы Иисус инме ӝутӥськиз. Но ӝоген пилем сое адӟисьтызы басьтӥз. Иисус музъем вылысь кошкон азяз та чуръёсыз вераз: вуэн пылатӥськем бере, пе, тӥ Святой Дух басьтоды. Святой Дух со ачиз ик озьы ик Инмар. Библия гожтэмын адямиосын киынызы, но шокан но лулыз сётэмын та чуръёслэн Святой Духен. Дунне кылдытӥськыку но, асьмеос нырысетӥ чуръёссэ, нырысетӥ люкетысь тани лыдӟиськомы ке Библиысь веранъёсыз, озьы ик шедьтӥськом со Святой Духез. Улон-вылон книга, нырысетӥ люкет, нырысетӥ кылбурысь таӵе чуръёс гожтэмын: Кутсконаз ик Инмар инлэз но музъемез кылдытӥз. Музъем вылтустэм вал, тыртэм вал. Пыдэстэм ву дунне вылтӥ тём-тём пеймыт улӥз. Инмарлэн Духез ву вылтӥ поръяса ветлӥз. Ми адӟиськомы тём-тём пеймыт, музъеммы, тодӥськом, асьмелэн шар кадь. Озьы ик син азе пуктыны быгатӥськом, куке тылобурдоос, ӟазегъёс, курегъёс яке куркаос, шуом, аслаз кудыязы пукыкузы, пеймыт азьын возё соос пузэз шунтыса, отысь выль улон мед потоз шуыса. Со выллемгес ик, шуом, Святой Дух. Асьмелэсь музъем шармес пеймы тазьы Святой Духен шунтыса возиз, улон мед кылдоз шуыса. Собере уласянь со чуръёсы лыдӟиськом ке, музъем вылын сюй потэ, сюй вылэ будосъёс, вуосысь пото чорыгъёс, тылобурдоос, нюшкыса ветлӥсьёс, озьы ик адямиез кылдытӥз, аслыз укшатыса, аслыз кельшыса, гож сюлэсь. Весь вань кылдытэмъёс пӧлысь уг шуы, Инмар аслэсьтыз пельтыса шоканзэ сётӥз шуыса, адямилы гинэ, адямилэн ымныраз аслэсьтыз шоканзэ пельтӥз но, адями улэп лул луиз. Дан Инмарлы. Но куке та дунне вылэ сьӧлык ӧрайысен эшшо куашкатӥз чебер кылдытэмез Инмарлэсь, Инмарен кусып адямиен сӧриськиз. Адамез но Еваез Инмар улляз. Музъем, пе, аслэсьтыз кужымзэ уз ни сёты, каргамын луоз со тон понна. Тӧрнопу но жуг-жаг будосъёс будозы. Но адямиез Инмар огназ ӧз кельты. Вал солэн малпанэз нош ик берыктыны, табере чылкыт карыса аслаз духеныз. Библия гожтэмын, шуиськомы, адямиосын, нырысь ик Библия гожтыны кутскиз пророк, солэн вал нимыз Моисей. Вить книгаосыз Библиысь кутсконэз ик Моисейлэн книгаосыз. Потон книгаын со таӵе чуръёсыз гожтэ, кызьы аслэсьтыз Инмарен пумиськемзэ верамзэ. Куинетӥ люкет но нырысетӥ чуръёсыз лыдӟомы со. Моисей Иефор варматаезлэсь, Мадиам священниклэсь ыжъёссэ возьмаса улӥз. Одӥг пол со ыж уллёзэ кыдёке луо кыр дуннее вуттӥз, Хориве, Инмарлэн гурезь дораз вуиз. Соку со адӟиз ӝуась тӧрнопу, куак пушкын Кузё-Инмарлэн кылчинэз возьматӥськиз. Со адӟиз тӧрнопу, куак тылын ӝуа, но со ӝуаса уг быры. Моисей шуиз: «Мыныса учко ай та бадӟым возьмаськон шоры, кызьы озьы куак ӝуаса уг быры». Кузё-Инмар адӟиз солэсь учкыны мынэмзэ но, соку Инмар куак пушкысен солы вазиськиз. Адӟиськыса шуиз: «Моисей, Моисей!» Со шуиз Кузё-Инмаре: «Тани мон». Соку Инмар шуиз: «Татчы матэ эн лыкты, пыдысьтыд кутчандэ кыль, тынад али сылон интыед святой музъем ук». Аминь. Адями куке музъем вылысь, райысь уллямын вал, Инмар шуиз: тӧрнопу, жуг-жаг табере потоз. Нош ик адямиослы, асьмелы, та дуннелы усьтӥськон понна Инмар ӧз быръы пальмаез, кедрапуэз, кызьпуэз, мукет писпуосыз. Малы ке но со быръиз со бышкись венё тӧрнопуэз. Шуиськомы, тӧрнопу тылын ӝуа но, со уг сутскы, уг эгыржы, уг пенӟы. Одӥгзэ адӟиськомы, со матэ лыктыны кутскиз но, пыдысьтыд, пе, пыд кутчандэ кыль. Со святой музъем. Аминь. Та чуръёс вутто сыӵе малпаськоны, куке адямилэн ужъёсыз, солэн тыршемез асьмелэсь музъеммес сэре, кырсь каре, сьӧлыко каре. Но Инмар музъем вылэ лыктыса ещё кылчин кадь Моисейез возьматэм дыръяз возьматӥз со гинэ, ачиз гинэ та музъемез быгатэ со святой карыны. Адӟиськом, адямилэн сьӧлыкез понна, луиз Инмар. Кер но пу, жуг-жаг будоз, музъем тон понна каргамын. Но куке музъемлы усьтӥськиз со, кер но пу ӝуа, уг сутӥськы, музъем со, кытын тон сылӥськод, шуиз со, святой музъем. Аминь. Вот, святой Инмар асэныз, аслаз ӟечлыкеныз, мар адямиен урод каремен вал, со гинэ быгатэ чылкытатыны. Иисус, Инмарлэн пиез, озьы ик воргоронтэк вожиськиз, кызьы Исаия пророк пыр верамын вал, вот, нылаш шедьтэмын, пе, луоз, секытэн луоз, вордоз нылпи. 700 ар Христослэн вордӥськемезлэсь азьло со пророчество вал, Исаия пророк пыр вераз, быдэсмиз. Вордӥськон дыръя, куке весь вань воргоронъёс пӧлысь, адямиос пӧлысь одӥгез гинэ воргорон, Иисус Христос, воргоронтэк, а Святой Духен мугор басьтӥз со та дуннее, дан Инмарлы. Со Святой Дух солы сётӥз кужым, Святой Духен со вал ветлӥз, юнматӥськиз. Голгофа кирос вылын кулыкуз, берпуметӥ куараез вал, вазиськиз со: быдэсмиз. Музъем зурказ, ад капкаос, шоганъёс, шуом, жильыос куашказы. Озьы со берытскиз, нош мугораз но кулэмысь улӟиз Святой Духен, дан Инмарлы. Святой Духлэсь быдӟым но вераны луонтэм кужым ӧвӧл ни. Вот самой со Духез Атай, пе, Иисус вера, тӥледлы дэмлаз. Иерусалимысь, пе, эн кошке, возьмалэ, тани нош ик лыдӟиськом Апостолъёслэн ужъёссы нырысетӥ люкетысь. Вера. Ньылетӥ кылбур. Дышетскисьёсын сиськыса огазе люкаськон дыръя Иисус соослы косэм сётӥз: Иерусалимысь эн кошке, Атайлэсь кыл сётыса верамезлэсь быдэсмемзэ возьмалэ, со сярысь мон тӥледлы вералай. Иоанн вуэн пылатӥз, нош тӥ кӧня ке нунал ортчыса Святой Духен пылатэмын луоды. Дан Инмарлы. Быдӟым нунал бере, сизьым арня ортчыса, арняын сизьым нунал, сизьым пол сизьым кӧня луэ, 49 асьмеос тодӥськом, озьы-а? И 50-тӥ нуналаз Инмарлэн Духез аслаз дышетскисьёс вылэ васькиз, соос басьтӥзы кужым. Дан Инмарлы, дан Инмарлы, соос тырмизы вераны луонтэм кужымен. Ведь Инмар одӥг адямилэсь быдэс музъем вылэ улон кылдытӥз, адямиослы кылдытӥз. Туала калыкъёслэн, адямиослэн проблема луэ, куке адямиос утчало та музъем вылысь раез, ӟеч интыез, кытын уже ваньмыз вань дасямын, кнопкаез зӥбы, тыныд ваёзы, мар тыныд кулэ, кнопкаез гинэ зӥб, тыныд ваёзы сиён-юон, дӥсь, кнопкаез зӥбид, весь ваньзэ ваёзы. Одӥг пол телевидениын вал передача, юало, воргорон кулӥз городысь, кошкыса Сибире, тайгае со улэ. Аслаз кужмыныз, цивилизациысь кошкыса, шуом, Омыр, пе, ваньмыз ӟеч, умой. Вот солы журналист юан сётэ: а ведь, пе, Япония сыӵе весь ваньмыз умой, ӟеч. Кнопкаез гинэ жиб, мар тыныд кулэ, юон, сиён, весь ваньзэ сразу ваёзы. Паймымон вал солэн ответэз. Сыӵе улон, пе, парсэн кадь гинэ луоз. Весь ваньмыз чылкыт, то есть номыр но кулэ ӧвӧл, эн выр ни, кыльыса гинэ у, кнопкаез жиб, весь ваньзэ тыныд лэсьтозы. Да, шонер со. Адямиос сыӵе интые со выжыкыл, сказка шуом, тыршо сое утчаны. Проблема адямиослэн. Париже мыно, Германие мыно, ещё мыно ке интые, соос ӟеч интыез утчаны. Отысь каньыллык уг шедьто. Вань мынам тодмоосы, вот, христианъёс, вӧсяськисьёс. Ледовитый океан дорын соос уло. Христосэз тодо, вӧсясько, шумпото. Улонэн пачылмемын, мон паймисько, даже соос кыӵе вӧсясько, ярато, кырӟало, данъяло. Соослэн гужемзы но вакчи. Куать толэзь соослэн пеймыт. Соос нокытчы но кошкыны уг малпало. Соос Инмарез шедьтӥллям, шумпото, вот, уло. Ну, луоз адямиослэн проблема, кудъёсыз ӟеч интыез, раез, музъемез утчаны ветлӥзы ке, Инмарез ке ӧз шедьтэ, нокытысь со уз шедьты соос каньыллык, шедьтозы уродзэ гинэ, лексе, вӧсьлон, ну, пӧязы, шуизы, ой, весь ваньмыз со котырысьтыз луоз янгыш. Тани апостолъёслэн ужъёсазы 17-тӥ люкетын но та чуръёс гожтэм вал. 26-тӥ кылбурысен лыдъямы. Одӥг адями бӧрдӥсь, со вань калыкъёсты поттӥз быдэс музъемлэн бам вылаз улон понна. Соослы мертам улон дыр сётӥз, мертам улон дыр сётӥз. Вот. Улыны интылы музъем висъяз. Асьмеос Удмуртиын улӥськомы. Ханты-Мансиез, ненецъёс, шуом, кытын ке кезьыт интыын, Ледовитый океан дорын уло соос, Инмарез шедьтыса шумпото. Чорыг сиё, Инмарез данъяло. Уг шуо со, ху, мар со сиён. Соос шумпото, данъяло Инмарез соослы. Инмар сётэм, висъям соослы. И уж сётэ на, 27-тӥ люкетэз, кылбурез. Соос Инмарез мед утчалозы, уз шедьты-а, уз шеды-а шуыса сое, со уго ваньмылы, асьмелы матын улэ. Асьмелы со матын улэ, мед утчалозы. Дан Инмарлы. И даже Ледовитый океан дорын оленен ворттылӥсьёс, чорыгез сиисьёс, кинэн Инмарез шедьтӥз, соос шумпото. А кин кыӵе ке но цивилизованной городъёсын, каръёсын уло, сотовой телефонъёсын, соослэн ушсы буш, утчало, соос пӧйшуръёсты кельшыны кутско. Инмар асьме пӧлын, асьме дорын. Вуж Сӥзёнысь тани Моисейлэн гожтэтӥсьсыз асьмеос лыдӟиськом ке, куиньметӥ книга, Левит. Нырысетӥ кылбурысьтыз шедьтӥськом, Моисей вераськыкуз Инмар, вераськыкуз со табере кернопу бӧрдӥсен уг ни со, отын гожтэмын. Левит книга, нырысетӥ люкет, нырысетӥ кылбур. Вӧсяськон скиниысен, скиниысен Кузё-Инмар Моисейлы вазиськыса шуиз. Вӧсяськон скиниысен, шалаш. Моисейлы отын Инмар вазиськиз. Табере ньылетӥ книгаез, Лыдпусъёс, нырысетӥ люкет но нырысетӥ кылбур озьы ик вера. Египет музъемысь потэм бере, кыкетӥ араз Кузё-Инмар Синай луо-кыр дуннеысен, вӧсяськон скиниысен, кыкетӥ толэзьлэн нырысетӥяз Моисейлы тазьы шуиз. Вӧсяськон скиниысен Моисейлы шуиз. Дальше вера. Дан Инмарлы. Адямиос куке асьсэзэс вылӥе пукто, палэнтӥсько, вераськыны кутско, асьсэзы Инмар интые пукто. Со адямиос Инмарлэсь визьмогес асьсэз каро. Кӧда? Сюро судэ. Соослэн нимъёссы тузон борды гожтӥське. Та Библиез Святой Дух гожтӥз адямиос пыр, адямиослэн киынызы. Библиез адӟиськомы, лыдӟиськомы ке, шедьтыны луэ, куке Инмар озьы ик аслаз киыныз гожъяз. Кӧда? 10 курон косонэз Моисейлы Инмар аслаз киыныз тылын испул выре гожтӥз 10 курон косонэз. Кыктэтӥзэ пол озьы ик Моисей гурезь йылэ 40 нунал вал ке, васькыкуз лыдӟиз ни со Израиль калык, сомында паймымон ужъёсыз Инмарлэсь судзэ адӟем бере, ассэ киын лэсьтэм зарнилэсь ошлы йыбырттыны кутскиз. Моисейлэн лекез потыса, со испулэз пилиз. Зарни ошез со порошок кариз но вуэн сураса юны косӥз. Соос курадӟизы. Зарни адями пушкы пыре ке, вуэн со яд кадь, адямиос курадӟо. Бугыль оско со. Нош ик Моисей гурезь йылэ тубиз но, нош Инмар солы кыктэтӥзэ курон косонэз испул вылэ аслаз киыныз гожтӥз. Со скинияын понэмын вал, коробын, сандыкын, шуом, ящикын. Соос сьӧразы нуллӥзы. Самой со скинияын понэмын вал, отчы Инмар вазиськиз. Ещё вань соиз история. Даниил пророк дыръя Вавилонысь эксэйлэн пиез Навуходоносорлэн Валтасар. Одӥг пол малпаз со аслэсьтыз инмаръёссэ ушъяны, юон дыр усьтӥз. Атаез Навуходоносор Иерусалимез куашкатыса, отысь зарни арбериосыз, посудаосыз, чашаосыз ас дораз возьыса, банка, шуом, пытсаз. Вот, йырсазэ ыштэм пиез Валтасар юон дыръяз тодаз лыктӥз, атаез со Иерусалимысь Инмар храмысь зарни азвесь арбериосыз вайиз шуыса, давай, пе, отысь асьмелэсь излэсь лэсьтэм, зарнилэсь лэсьтэм инмаръёсмес ушъяса юом. Со вакытэ, со юон дыр вакытэ борддоре потӥз ки и гожтӥз: визьмочиосыз, колдунъёсыз, гадательёсыз Валтасарлэн усьтыны ӧз быгатэ. Даниил, Инмарлэн пророкез, шуиз: со, пе, гожтэмын озьы: мене, текел, упарсин, тон шедьтэмын, мертамын омырлэсь капчи, та уе ик кулод. Валтасарез виизы. Вот Вуж Сӥзёнын Инмар аслаз киыныз куинь пол гожтӥз, верамы. Синай гурезьын, Потон книгаын со гожтэмын, кызетӥ люкетысен. Данииллэн книгаяз Валтасар юон усьтэм дыръяз. Озьы ик шедьтӥськом, Иисус Христос одӥг буква но ӧз кельты музъем вылэ. Буква гожтыса кельтысал ке, со Инмарлэсь гожтэм почерксэ, буквазэ соос Инмар интые карысал, чупасалзы, йӧскон понна коньдон курысалзы, наверно. Адӟон понна гинэ. Инмар сое адӟиз, но со, Иисус Христос, озьы ик гожтӥз Иоанн аслаз Евангелияз, 8-тӥ люкетын со учырез вера. Ай лыдӟомы. Иисус Елеон гурезе мынӥз, ӵукна ик храме лыктӥз, вань калык со доры люкаськиз. Со пуксьыса соосыз дышетыса улӥз. Книга тодӥсьёс но фарисейёс Иисус доры азьлон сьӧлыкез лэсьтыкуз кутэм кышномуртэз вайизы но, люкаськем калыкен шораз султытыса, солы шуизы: «Дышетӥсь, та кышномурт азьлон сьӧлык лэсьтыкуз кутэмын. Нош Моисей законын таӵеосыз изэн лэзьяса виылыны косэм. Тон мар шуод?» Иисус соос янгыше уськытон понна солэсь визьзэс синаса тае веразы. Нош Иисус, мыкырскыса, соос шоры учкытэк, музъем вылэ чиньыеныз гожъяз. Кума. Музъем вылэ тузонэ чиньыен гожъяз. Нош соос ялан юалляськизы на. Соин ик со шонерскыса соослы шуиз. Шоразы учке Иисус: «Тӥ пӧлысь кин сьӧлыктэм, нырысь ик со шоры изэн лэзь». Нош ик улэ мыкырскыса, музъем вылэ гожъяса улӥз, адӟиськом, кык пол гожъя. Тае кылыса но возьытсыклы ӵушканы кутскемен, соос быдӟымез бордысен кутскыса берпуметӥез дорозь огзы бере огзы кошкылыны кутскизы. Иисус огназ кылиз, солэн огназ кышномурт сылӥз. Учком, со кышномуртлэсь юаз со: «Кытын тынад янгыше уськытӥсез? Ноки но тонэ янгыше ӧз уськыты?» Ӧз кузё: «Мон но уг, мын, азьланяз эн ни сьӧлыка». А учырез куэ лыдӟо. Ӵем дыръя Иисуслэсь гожъямзэ вунэто кызьы ке но кыл пыр со ыше-быре, но татын кык пол со гожтэ. Кызьы Синай гурезьын Инмар кык пол гожтӥз законэз. Асьмеос ум тодӥське, мар отын со гожтӥз Инмар, Библия, Евангелие уг вера. Но адӟиськом, тузон вылын, может, соослэн янгышъёссы, нимъёссы гожъямын вал. Со гожъямъёс вылтӥ кин ке но пыдын лёгаськиз, ветлӥз, ум тодӥське. Но гожтӥське. Но дан Инмарлы, Инмарлэн Духез васькиз, чылкытатӥз, асьмеос адӟиськом, Пятидесятница дыръя со васькиз, Инмарлэн сётэм дэмлан Духез. Лыдӟимы, кызьы адями сьӧлыкам бере музъем вылэ тӧрнопу потоз шуыса, жуг-жагъёс. Но Моисейлы усьтӥськыны Инмар пальмаез, кызьпуэз, кедра пуэз ӧз быръы, быръиз тӧрнопуэз, со тылын ӝуаз, ӧз сутскы. Моисей со доры лыктӥз но, со музъем, пе, Моисей, пыдкутчамдэ кыл, со инты святой. Дан Инмарлы. Озьы ик Святой Дух кын адямилэсь тушсэ, лулзэ чылкыт карыны быгатэ, куке адями валаз со янгышо шуыса. Вот самой со веранэз инбаме ӝутскыкуз Инмар шуиз. Иоанн пылатӥз вуэн, но тӥ, кӧня ке нунал ортчыса, Святой Духен пылатэмын луоды. Да. Табере Инмар кытын ке но палэнын уг ни вераськы со, со вераське аслаз кылыз бордын, аслаз куараеныз, вӧсяськисьлэн пушказ, лулаз пуш. Дан Инмарлы. Ещё одӥг историез пуксем пуктыны, кудӥзэ апостол Павелэз тодӥськомы, кудӥз пыр Инмар трос гожетъёс гожтӥз Выль Сӥзёнысь. И Святой Дух вера, али укмысэтӥ люкетын, нырысь вал солэн нимыз, со адямилэн Савл нимыз. Удмуртсэ лыдӟиськомы ке, тани берыктэмез со вера, ӵошатыса лыдӟом ӟуч сямен, Апостолъёслэн ужъёссы, укмысэтӥ люкет, тани. Савл Кузё-Инмар дышетскисьёссэ ялан кышкатыны, виылыны выриз на. Архиерей доры со мынӥз. Нош ӟучсэ ӵошатӥськом ке, Савл же, ещё дыша угрозами убийства на учеников Господа, пришёл к первосвященнику. Татын шокан кылыз быремын удмурт кылын: виылыны выриз на, гинэ, виыны выриз. Но вот Святой Дух со Савллэсь пуштырлыксэ возьматэ, асьмеос омырен шокаськомы. Но Святой Дух шуэ: Савл шоказ виёнэн, кышкатонэн. Но куке со пумиськиз Иисусэн, ӧпкелиз, Инмар сое сыӵе воштӥз. Сомында со гожтӥз Святой Духен, шуом, гожтэтъёсыз коринфянъёслы, римлянъёслы, еврейёслы, озьы ик Тимофейлы, Филимонлы, филиппиецъёслы, колоссянъёслы, ефесянъёслы. Сомында со гожтэт гожтӥз. Ваньмызлэсь трос. И одӥгаз гожтэтын вера, табере Святой Дух, пе, аслаз киыныз вӧсясьёслэн пушказы, сюлмазы аслэсьтыз гожтэтсэ, письмозэ гожтэ. Тани лыдӟом. Кыктэтӥ Коринфянъёслы гожтэтын таӵе чуръёсыз вера со. Ми нош ик асьмеды асьмеос сектыны кулэ на, куд-огъёсыз кадь ик, оло? Ми но тӥледлы яке тӥлесьтыд оскытысь гожтэттэс кулэ кариськомы? Тӥ милям гожтэтмы, со милям сюлмамы гожтэмын. Сое вань адямиос тодо-лыдӟо. Тӥ асьтэдыз возьматӥськоды, тӥ Христослэн гожтэтэз луиськоды шуыса. Со гожтэмын милям ужамены тыршеммы пыр, чернилаен ӧвӧл, улэп Инмарлэн Духеныз, писпуос вылын ӧвӧл, сюлэмлэн мугоро пулъёсыз вылэ гожтэмын тӥ луиськоды. Христос пыр Инмар азьын милям таӵе оскиськонмы вань. Асьме бордысь потэм малпанъёс, маке ӟеч лэсьтонъёс быгатӥсьёс мед луысалмы, озьы ӧвӧл. Милям вань быгатэммы Инмар бордысь потэ. Со милям выль сӥзёнлэн, ужась тыршись луэм быгатонлыкмы сётӥськиз. Букваен гожтэмын ӧвӧл, сӥзён косон ӧвӧл, духен сётэм, сӥзён косонлэн тыршись луыны, малы ке шуоно буква вие, нош дух улон сётэ. Дан Инмарлы. Иисус Христос, Святой Дух одӥг буква но ӧз кельты аслаз киыныз гожтэмын. Ваньмыз со букваен гожтэмез сыӵе закон. Законэз куашкатэм беразы Израиль 3000 адями быдтэмын вал. Валтасар юон дыр усьтӥз аслыз. Борддоре ки потӥз, букваос гожтӥськизы, тон бертамын, шедьтэмын, омырлэсь капчи, пе, та уе ик тонэ виёзы. Валтасар ӧз ӧпкелы, со виемын вал. Да. Храмын пукыкуз Иисус Христос, со доры янгыше уськытон понна кышномуртэз вайизы, да, закон шуэ вал, таӵе адямиосыз изэн лэзьяны кулэ, сьӧлык азьыса калгон медаз вӧлмы. Иисус музъем вылэ, тузон вылэ гожтӥз маке но. Отысен дугдытӥз со вионэз, возьматӥз жалянэз. Дан Инмарлы. Пятидесятница дырысен, куке Святой Дух музъем вылэ васькиз, табере адямиослы со улон сётэ. Соослэсь пушсэс воштэ. Сэрыськем урод адямиосыз со святой каре. Соос куке асьсэлэсь янгышсэс шӧдо ке, уродмемзэс, сэрыськемзэс куро ке соос, Инмарлэсь жалямзэ, да Инмар выль письмо гожтоз тӥляд улонады. Чернилаен ӧвӧл, кызьы Павел шуэ, Святой Духен тӥ, пе, Христослэн письмоез лыдӟемын, тодмамы вань адямиосын, вань адямиосын. Озьы мед луоз тӥледлы Святой Духлэсь трочин, дан Инмарлы. Тросэз адямиос малпало, Троица со куинь Инмар шуыса, но со одӥг Инмар. Кызьы Святой Дух ужаз, музъем вылын улон мед луоз шуыса, музъем вылын улон луиз, ӟеч луиз, шуныт, умой вал, емышъёс. Адямилэн янгышез сое куашкатӥз. Адямиез палэнэ ӧз кельты. Израиль дорын скиниысен вераськиз. Моисейлы вазиськиз со: кернопу тылын ӝуа, уг сутӥськы, ум быры, музъем, шуиз, святой. Христос киросын кулэм бере, кулэмысь улӟем бере, инбаме ӝутскем бераз луиз сыӵе, куке Святой Дух апостолъёс вылэ тылын вылазы васькиз. Соос вераськыны кутскизы сыӵе кылъёсын, кылзӥськисьёс валаны кутскизы, тодманы кутскизы, дан Инмарлы. Сыӵе луонлык асьмелэсь ӧвӧл, но Инмар адямилэн пушказ, визьмаз кутске ужаны, дан Инмарлы. Адямиез чылкыт каре, сӧриськем адямиез со святой каре. Аминь. Одӥг адями но аслаз ӟеч ужъёсыныз со шонере поттыны уз быгаты. Но валаз ке, Инмар сое шонере поттоз, ӟеч ужъёс лэсьтыны кутскоз со пыр. Аслэсьтыз письмозэ гожтоз, дан Инмарлы, духен, букваен ӧвӧл. Аминь. Вот со сыӵе паймымон, паймымон. Вераны луонтэм, номыр ӵошатыны луонтэм, куиньметӥез Инмар ачиз Святой Дух васькиз музъем вылэ но каръяське адямилэн пушказ храме кадь. Со гинэ адямиез нуэ быронтэм улонэ, со гинэ кутске вераськыны возе кусып Инмарен. И дунне бырытозь Инмарен кусыпты кин тодматскиз ни Инмарен, сюлэмзэ усьтӥз, возе сое утё, вералэ мукетъёсызлы, шедьтоды. Кызьы мынам эшъёсы, тодмо эшъёсы, Ледовитый океан дорын улӥсьёс, Инмарез шедьтӥллям, соос шумпото. Соос кынтэм чорыгез сиё, оленен ворттыло, чумъёсын уло, шумпото, Инмарез данъяло. Кин ке но Париже мынэ, кин ке но мукет интые, Инмарез шедьтэк со Мадридын улэ, кыӵе ке но острове мынозы, отысь но уродзэ, ӟечсэ, соослэн пушсы буш луоз. Да. Мед утчалозы со интыын, кытын уло Инмар. Котькудмылы кыдёкын ӧвӧл, али со усьтӥське аслаз Святой Духеныз, аслыз кылыз пыр. Ваньдэс Инмар бакель мед кароз, ӟеч улэ. Аминь.